Zaslúži si potlesk, je tvoj. 8 bielých stolíkov, famózny výkon u nás. Tolik smutných tváří jsem tu ještě neviděl. Proč já to udělala, proč? Melodita plakala dokonce. To bys byl její tip. Jinak, jestli, jak jsi říkal na začátku, že my dva, tak po téhle písničce. Můžeme jít, přimohodil bych oko. Tak, Bianko, podívej se, teď se nám ta situace trošičku otáčí, protože pravděpodobně rande bude, to je evidentní. Ovšem teďkon dívky na vás, abyste se takzvaně vychválili, protože teďkon už Radek bude rozebrat o vás. Tak Bianko, proč myslíš, že by Radek zrovna s tebou měl strávit zbytek svého života? Nevím prečo, ale já ti v prvom rade chcem poděkovat za krásné vystupeně. Mne na tebe sedí skoro všetko, ale bojím sa toho, že ty po tých dvoch týždňoch by si mi šiel na nervy, lebo máš odpoveď fakt na to všetko. No neviem, ja musím mať posledné slovo. Mm-hmm. To nevypadá dobře. Sa predala, nie? Sa hovorí prodaná neviesta teraz. No, Paulo. Ja ti ďakujem veľmi pekne, bolo to naozaj úžasné vystúpenie. Ja som mala zimom riavky, úplne srdce mi bije ešte teraz z toho. Nie taký, celé už od tej doby, co som sa narodil. Takhle mi to tam dělá. Já mu vysílám také iskričky, nevím, či ich cítí, ale já cítím mezi námi něco, prostě nějaké spojení, když se na mě pozře, tak úplně. Keď sa pozrite, vy je to vidieť, ako je to celkom horúco. Jakub na druhej strane, zaujímavé priznanie máme. Dievčatá ani nechceli rúško tajomstva, deti, rozvod, všetko sa dozvedie. Všechno, najednou to z nich leze, že? No. Dou s kartama na stůl. A my máme tajné informácie a vy ich používate, dievčatá, pozor. Tady se neptám, to je jasný, zpěvák, ne, bohem, vůbec ne. Ne, já si iba kladem. Ty si kladeš? Co? Otázku, že ako ja už som myslela, že aspoň toto tretie kolo, vieš, nejaké vystúpenie bude trapné, lebo doteraz si sa prezentoval, že si dokonalý, fakt akože super, pre mňa to vyzeralo by, že wow, ale kladiem si otázku, dokonalý a stále sám, musí tam byť niekde chyba. No a poslední, ktorá je ešte ve hře o rande, je Marika. Tak Mariko, máš možnosť. No, tak to, dúfam, že mi budeš rozumieť. Jak čo myslím? Ja to když tak budu překládat, tak povím. Okay. Zaspievaj to. Jo, to nie. Chcem ti povedať, že ako si prišiel, všetko super, videovizitka top a ten spev to len zaklincoval, takže fakt brutálne.